Hukôm kon keunong bak peujeuet, hukôm keunong teupatôh deuh jeuet. Neupeujeuet lé Allah Taala putôh takue ureuëng ngon keunong sikin. Keumudian deuh jeuet putôh takue ureuëng ngon peue, Teungku? Putôh keudroe jih atawa na meudaleh ngon ureuëng laén koh, Teungku? Meunyoe meudaleh ngon ureuëng laén koh, nyang deuh putôh bak jaroe sapo, bak jaroe ureuëng, nyan payah geudrop lé polisi, Teungku. Hana jeuet drop Tuhan, Teungku. Bék kheun teuk, ilong sapeue tukang poh, nyang peujeuet Allah Taala. Nyoe Allah Taala nyang peudeuh, nyang peujeuet buet, tapi deuh buet bak jaroe droe, Teungku. Nyoe geukheun adalah paham nyang geupahami lé ureuëng ahli sunnah. Maka geukheun teuk seucara akai, bila takheun jih peugét sah, seucara hukôm kon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 161. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma burhanu wujubil wahdaniyati lahu ta'ala, fali'annahu law lam yakun wahida, lazima alla yujada syai'un minal alam liluzumi ajzihi hina izin. Wa amma burhanu wujubil wahdaniyati lahu ta'ala, fali'annahu law lam yakun wahida, lazima alla yujada syai'un minal alami liluzumi ajzihi hina izin. Sebagai bukti dan keterangan yang nyata untuk wajib Allah dalam bersifat dengan keesaan, dikarenakan karenanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata Allah hana mempunyai sifat dengan sifat Ahad dan Esa, sungguh akan terjadi hana alam, dikarenakan karena adalah mengikat dengan karena hana alam, menunjukkan dengan karena kon sidroe, disebabkan karena lazim lemahnya Allah. Adapun sebagai keterangan wajib wahdaniyah baginya Allah Ta'ala itu, karena bahwasanya Allah Ta'ala apabila tidak ada ya Allah bersifat dengan sifat itu wahid, sungguh akan mengakibatkan han diperdapatkan akan sesuatu daripada alam, disebabkan karena meunyoe Allah ka kon lé wahid, alam tidak akan terjadi. Penyebab tidak terjadi alam karena Allah ka sifat jih lemah. Dalam salah saboh daripada sifat yang wajib tayakini dan taimani, di samping Allah Ta'ala bersifat dengan wujud, wajib pula wujud tersebut bersifat dengan ahad. Lalu dua kalimat tersebut, Allah wajib bersifat dengan wujud, dan wujud tersebut wajib bersifat dengan ahad, tentu dua hal yang peureulée geutanyoe maklumi. Pengertian wujud yang sifatnya wajib bagi Allah tamaklumi, dan pengertian wujud nyan harus ahad juga wajib tamaklumi. Tentu makna wajib wujud nyang na pada Allah dan wajib ahad nyang na pada Allah. Yang pertama, pengertian wajib nyang na pada sifat Allah, dan pengertian wujud nyang na juga bak menyatakan meuikat dengan akidah. Dua-dua barang tersebut adalah perlu tamaklumi dan perlu lé geutanyoe tayakini kiban pengertian wujud dan kiban pengertian ahad nyang na. Yang pertama, makna wajib bukanlah wajib yang menyangkut dengan fikih atau wajib syar'i. Dan yang kedua adalah makna wujud bukanlah dengan wujud nyang na lagée maklum bak alam. Tetapi adalah dua nyang beda, wajib yang meuikat dengan wujud Allah. Dan demikian pula yang menyangkut dengan makna wujud nyang bak wujud Allah. Sungguh kira-kira jih beda dengan makna wajib nyang na kon bak usul dan kon makna wujud nyang na pada Allah Subhanahu wa Taala. Karena makna wajib nyang na bak kon wujud, bak kon ilmu akidah, beda dengan makna wajib dalam ilmu nyang dalam akidah, dan karena adalah wujud nyang na dalam ilmu akidah nyang menyangkut dengan Allah, beda pula makna dengan wujud nyang na di dalam nyang kon ilmu akidah dan wujud nyang na dalam furu'. Wajib nyang na bak ilmu akidah adalah la yutasawwaru La yutasawwaru nungku wujud adam. Sedangkan wajib dalam ilmu fikih yusabu ala fi'lih hingga akhir. Huköm seumayang wajéb neubi pahala deungon takeureuja, meurumpok desya deungon tatinggai. Allah Taala itu wajéb meusifeuet deungon sifeuet wujud, hai patéh lakée teuh bak Allah na adam. Jadi dua kalimat tersebut yang kalimat yang sama tapi makna yang berbeda. Kemudian makna yang menyangkut dengan adalah wujud nyang na pada alam dengan wujud nyang na pada Allah juga beda. Karena wujud nyang na pada alam itu sifatnya han wajib karena wujud bil ijad, maka wujud nyang na bak Allah pakon wajib karena wujud Allah Taala kon wujud bil ijad, malah wujud bil ijad, bidzat. Nyan na telepon kok. Pakon wujud alam han wajib? Pakon wujud Allah wajib? Dikarenakan karena wujud alam adalah wujud bil ijad. Sedangkan wujud Allah Taala adalah wujud bidzat. Di mana perbedaan wujud bil ijad dan wujud bidzat? Wujud bil ijad itu adalah hilang adam. Subut kira-kira wujud. Sedangkan wujud bidzat bukan hilang adam, tapi adalah nafi adam. Bak Allah Taala, pakon Allah Taala na, karena bak Allah hana sifeuet hana. Pakon bak alam na, karena bak alam hana lé sifeuet hana. Ha, itulah sungguh beda. Meunyoe nan, wujud nyang na bak alam han wajéb. Pakon keujeuet han wajéb? Karena wujud nyang na bak alam itu yoh gohlom wujud na iduek adam. Maka karena na iduek adam, na iduek hana yoh gohlom na, maka na nyoe kon wajéb, pakon jih karena ka imina hana. Sedangkan wujud nyang na bak Allah Taala adalah huköm jih wajéb. Pakon karena wujud bak Allah Taala wajéb? Karena bak Allah Taala hana adam. Hanya nyang na bak Allah Taala saboh sagai sifeuet, itu sifeuet adalah wujud. Maka dengan singkat kata dalam penjelasan adalah wujud Allah itu wujud bidzat, pengertiannya karena nafi adam, sedangkan wujud alam itu nafi adalah wujud bil ijad, artinya dengan karena hana lé adam. Ha, inilah nyang kira-kira tamaklumi dalam sisi wujud. Teuntang hai lagée nyan sifeuet, lagée nyan pengertian wujud nyang na bak Allah sebagai bukti nyang leubeh nyata. Neutuléh teuk, "Wa amma burhanu wujubi wujudi." Sebagai bukti dan dali nyang kira-kira jiteumé lé akal, nyang bahwa Allah Taala dalam sifeuet wujud harôh kira-kira sifeuet wajéb wujud, han wujud nyan kira-kira jih boleh, han wujud nyan kira-kira jaiz, tetapi wujud Allah Taala wajéb ilat. Demikian pula Allah Taala bersifat dengan wahdaniyah, hanjeuet leubeh wahdaniyah. Wahdaniyah nyang na pada furu' juga beda dengan wahdaniyah nyang na pada usul. Wahdaniyah pada furu' yaitu kira-kira jih la ta'addud dalam adalah bilangan. Sifeuet wahdaniyah dalam furu' bék ta'addud dalam bilangan, satu, dua. Sedangkan adalah wahdaniyah di dalam usul dua. Yang pertama bék ta'addud dalam bilangan satu, dua, dan yang kedua bék ta'addud dalam hitungan na tarkib. Na teuma-teuma lah. Karena wujud Allah kon ngon payah peugét. Meunyoe wujud Allah hana payah peugét, maka sama dengan hana payah bahan. Apabila hana payah bahan, hana susunan dari peue satu, dua, tiga, dan seterusnya. Meunyoe meunan, bak Allah Taala itu adalah wujud bidzat, kon wujud bil ijad, hana payah peugét. Oban hana payah peugét sama dengan hana bahan. Oban hana bahan geukheun teuk adalah itu ahad di dalam adalah hitungan. Dan hana sidroe teuk nyang wujud hana payah peugét lagée wujud Allah. Nyoe pih hana, nyoe geukheun teuk kira-kira jih ahad Allah Taala dalam bilangan. Jadi ahad Allah Taala harus dua, di dalam hitungan harus ahad, dalam bilangan harus ahad. Sedangkan makna ahad sidroe dalam furu' asai bék na kira-kira leubeh daripada bilangan satu dua. Adapun memang na leubeh nibak sidroe dalam hitungan, hana peue-peue nangko. Sidroe dalam hitungan, sidroe ureuëng pakri, hana peue-peue nyang bék na sidroe teuk. Tapi ureuëng nyoe, apakah musti ureuëng nyoe bék na asoe, bék na tuleueng, bék na kulét? Hana peue-peue. Karena itu geukheun adalah ahad di dalam ilmu yang menyangkut dengan fikih. Kalau demikian, Wajéb nyang na bak Allah beda deungon wajéb nyang na bak furu'. Keumudian adalah wahdaniyah nyang na bak Allah Taala beda deungon wahdaniyah nyang na bak furu'. Sehingga dan cok teuk kira-kira ahad di dalam furu' abéh na ta'addud dalam hidup, dalam bilangan, sedangkan ahad di dalam usul bék na ta'addud dalam bilangan, tamah saboh teuk bék na ta'addud dalam hitungan. Geukheun teuk lam kitab, meubarosah wahdaniyah meunafi dua boh kam. Nafi kam muttasil dan nafi kam munfasil. Kam muttasil adalah hana ta'addud dalam hitungan, kam munfasil hana ta'addud dalam bilangan. Ha, nyan ban makna adalah akidah. Lalu meunyoe keubetulan Allah Taala na ta'addud, hana ahad, sunggoh han teujadi alam. Pakon han teujadi alam? Karena leumoh Allah Taala. Asai ka bileueng-bileueng ka leumoh. Berbeda maksud tulisan ngon mungkin geusé bacut deungon pemahaman. Dalam pemahaman manusia, até ka bileueng-bileueng leumoh nyoe hai patéh niko. Meunyoe sidroe ék tabeuet, meunyoe dua ék tabeuet, nyoe aneh laén lé akai niko. Tapi meunyoe sidroe ék tapeugét, enté dua teuh ék tapeugét, hai patéh, nyang patéh, meunyoe sidroe teuh ék, enté dua ka mungken ék. Pakén tamah sireuteuek, pakén bagaih ék. Neuilat lé Teungku, meunyoe Tuhan hana esa, hana sidroe, alam hana. Pakon keu jih hana alam? Karena meunyoe dua Tuhan, leumoh. Meunyoe leumoh, ék peugét alam. Pakon keu jih ék peugét alam? Karena alam dalam posisi dasar jih itu hana. Posisi dasar alam hana, meubaruna ngon payah peuna. Undang-undang ureuëng peuna, barang nyang gohlom na ureuëng peuna nyan beuteuga. Undang-undang teuga bék kira-kira leubeh nibak sidroe nangko. Ha, nyan nyang kakon nangko. Nyang beutôi undang-undang teuga bék sidroe beuleubeh dua. Nyan nyang akai droe nangko. Bagaimana yang maksud dengan leumoh Allah Taala meunyoe ka leubeh nibak sidroe nangko? Jangankan untuk na peue laén ngon neupeugét, droe keu sendiri payah na gob nangko. Nak na muphom droe keu sendiri payah na gob nangko? Droe Allah Taala kira-kira dengan makna bunoe, yaitu ta'addud dalam hitungan, han mungken jeuet keu Allah Taala meunyoe ta'addud, meunyoe kon na bahan. Sama dengan leumoh lah. Itanyoe kira-kira jih barô jeuet keu manusia na bahan, na asoe, na tuleueng, na darah, na gapah. Meunyoe geutanyoe leumoh meubarô jeuet deungon na soe bantu untuk taneuk peugét nyang laén, berarti sama dengan jih han mungken ék peugét. Pakon han ék ureuëng peugét, taneuk peugét gob nyang gohlom na, meutanyoe pih leumoh payah peuna lé gob. Inilah makna lemah. Meunyoe nan pakon Allah Taala anti ahad kong ék neupeugét alam, karena Allah Taala hana leumoh. Pakon keu jih hana leumoh, hana meuhajat keu gob. Makna hana meuhajat keu gob, subut zat Allah Taala hana peureulée keupada peue atra ureuëng peugét, peue atra dari bahan peue geupeugét. Maka karena nyan keuh zat Allah Taala nyang ahad itu leubeh kuat. Meunyoe Tuhan ka kuat, Tuhan ka teuga, maka sama dengan keu ék geupeugét alam, hana lé saboh hal nyang jeuet keu geuh lakal. Teutapi bak ureuëng lapée, tiga makna lapée. Makna lapée nyang keudua, meunyoe Allah Taala nyoe hana ahad, teuntée Allah Taala meuhajat keupada ureuëng peujeuet, karena makna jih adalah beuna bahan, beuna ureuëng peujeuet. Hana mungken Allah Taala droeneuh nyan ureuëng peujeuet peue laén, padahai droeneuh nyan ipeujeuet lé peue laén. Ya, nyoe leubeh lom hana mungken niko. Kiban Allah neupeujeuet gob, padahai gob payah peujeuet Tuhan. Pajan neupeugét gob, padahai droeneuh nyan meuheuti até peugét lé gob niko. Ha, nyoe hebat deh niko. Jadi dengan karena nyan, dengan dua dalil akli, maka adalah terhindarlah pemahaman Allah harus ahad. Meunyoe leubeh nibak ahad adalah hanjeuet. Soe peugah Allah Taala ahad, meuteumeulah Allah Taala sidroe ngon tangieng alam. Geukheun teuk, toh dali Allah Taala kira-kira na. Toh dali Allah Taala sidroe alam nyoe. Toh dali Allah Taala na alam nyoe. Alam jeuet keu dali na Tuhan dan alam jeuet keu dali pula sidroe Tuhan. Cuma tinjauan jih adalah ngieng masing-masing. Dari hana keu na payah na ureuëng peuna. Kemudian daripada hana peuna ureuëng peuna, baru ék peuna undang-undang jih beuteuga. Kemudian meunyoe na droeneuh nyan dan beuteuga, dua boh syarat. Bék na, na peue laén baru jeuet, bék na ureuëng laén tukang peujeuet. Ha, ka meuteumé ngon. Jinan bék na ureuëng laén tukang peujeuet Tuhan. Meunyoe na ureuëng laén tukang peujeuet Tuhan sama dengan droeneuh nyan, hana juga ék peugét alam, karena payah meuhajat keu gob. Dan kemudian teulheueh bék na ureuëng laén tukang peujeuet, bék na bahan dari peue jeuet. Maka geukheun teuk qiyamuhu binafsih niko. Qiyamuhu binafsih dalam tauhid itulah tidak membutuhkan kepada pencipta dan tidak membutuhkan daripada apa bahan daripada dijadi ciptaan. Kheun teuk qiyamuhu binafsih, la hajata ila mahallin wa la hajata ila mukhassisin. Meunyoe meunan, karena Allah hana meuhajat keu ureuëng laén, dan Allah Taala hana meuhajat daripada bahan peue laén, maka Allah Taala singkat kata hana memerlukan kepada peue gob. Meunyoe Allah hana meupeureulee keu gob, teungku saja Allah ék peugét gob, teungku. Tapi meunyoe geutanyoe meuhajat keu gob, geutanyoe han ék tapeugét gob. Pakon han ék peugét gob? Meudroe tapayah peugét lé gob, pajan geutanyoe tapeugét gob, teungku. Ha, itulah secara dalil akli. Dengan dalil akli lagée nyoe meuteumeulah kesimpulan Allah itu ada dan Allah itu ahad. Toh bukti Allah na dan Allah sidroe? Adakala kira-kira innani anallah, qul huwallahu ahad, adakala dengan tangieng alam. Pertama, jeuet tabi dengan dalil nakli, dan yang kedua, iteumé lé dalil akli. Ya, sudah, inilah makna yang dinyatakan lé Teungku, wa amma burhanu wujubil wahdaniyati hingga akhir. Yakni annahu law kana lahu ta'ala mumasilun. Law kana lahu ta'ala mumasilun fil uluhiyah. Lazima alla yujada syai'un minal hawadisi. Wa tali ma'lumul butlan bid darurah wa bayanu luzumi dzalika annahu qad taqarrara bil burhanil qati'i wujubu umumi qudratihi ta'ala wa iradatihi li jami'il mumkinat. Falau kana samma maujudun lahu minal qudrati ala ijadi mumkin ma, masala bi ijadi mumkin ma, mislu ma li Maulana Jalla wa Az, lazima inda ta'alluqi adalah tainik al-qudrataini bi ijadi dzalikal mumkin alla yujad bihima ma'al listihalati asri wahidin baina mu'assirain lima yalzamu alaihi min ruju'il asril wahid asraini. Lau kana lahu ta'ala mumasilun fil uluhiyah. Andai kata Allah Ta'ala itu na nyang sama bak sifat keutuhanan, na nyang sama dalam posisi uluhiyah. Allah Ta'ala ma'budun bihaqqin itu sifat ilahun. Andai kata bak Allah Ta'ala na sifat uluhiyah nyang sama dengan bak laén, atau na saboh teuk nyang laén sama dengan peue atra nyang na bak Allah Ta'ala, nangko. Nyoe meunyoe singkira na nyang sama, ureuëng laén na payah peuna, di Allah na payah peuna gob. Ureuëng laén na payah na bahan, di ureuëng nyoe payah buat bahan di gob. Kemudian tu tapike sigoe teuk nyang leubeh teupeu. Allah Ta'ala na dengan penyembahan nyang na bak ureuëng na. Tuhan na, jiseumah lé ureuëng mukmin, layak peue han. Patong na, jiseumah lé ureuëng kon mukmin, layak peue han. Takalon teuk nangko. Apakah layak tapeugét Allah keu ma'bud bil haq atau layak tapeugét penyembahan patong keu ma'bud bil haq? Meunyoe Allah Ta'ala bersifat dengan ma'bud bil haq layak dengan hana layak, dikarenakan pakon? Karena Allah hana meumasil ngon ureuëng laén. Ureuëng seumah Tuhan ngon Tuhan nyang taseumah hana saban nangko. Hana meumasil. Allah tapeugét keu penyembahan geutanyoe. Geutanyoe tukang nyembah Allah. Meunyoe nan zat nyang taseumah hana peue atra nyang na bak geutanyoe tukang seumah. Barang nyang na bak geutanyoe tukang seumah Allah, barang nyan hana bak Allah. Geutanyoe ureuëng nyang seumah Allah. Lalu bak geutanyoe peue atra na, na meuikat ngon zameun bak geutanyoe. Peue lom na, na meuikat ngon teumpat bak geutanyoe. Peue lom na, na meuikat bak kira-kira keulakuan bak geutanyoe. Peue lom na kira-kira na meuhajat keu ureuëng peujeuet bak geutanyoe. Peue lom na, na meuhajat keupada dari bahan peuet bak jeuet geutanyoe. Meuhajat padit-padit peue-peue atra barô na geutanyoe. Seudangkan bak Allah hana sapeue na tanyoe nangko. Hana meuhajat soe peujeuet. Hana meuhajat peue atra dari bahan jeuet, hana meuhajat kira-kira jih pajan jeuet, hana meuhajat pat jeuet, hana meuhajat kiban jeuet. Meunyoe meunan, geutanyoe nyang tukang seumah deungon Allah nyang taseumah beda. Meunyoe beda, layak nangko. Layak tabeuet-tabek keu gobnyan kareuna tuha gobnyan ngon geutanyoe Teungku. Layak takheun ureuëng nyan carông kareuna geutanyoe ngon ureuëng bodoh Teungku. Tetapi penyembahan nyang iseumah lé ureuëng Islam, patong nyan, dumpeue mata uroe jih dan itu sama ureuëng patong, ureuëng seumah ngon ureuëng nyang seumah Teungku. Di jih pih payah gob peugöt, di patong nyoe pih peugöt lé gob. Di gobnyan na teumpat bak piôh, di patong nyan pih na pat peuduek Teungku. Di patong nyan meujan ipeugöt, di gobnyan pih meujan lahé. Jadi antara ureuëng nyang seumah dan tukang seumah sadub. Oleh karenanya la yaliqu Teungku. Inilah dalil akli harôh luwah Teungku. Meunyoe meunan, apakah seumah Teungku? Meunyoe meunan, sadub geutanyoe ngon gobnyan ban dua peue hak ék Teungku. Bri manfaat hak ék, tulak mudarat hak ék Teungku. Teubukti, tapeuduek patong dikeue, hal nyan tadeuk lakée bu Teungku, hak ék bi Teungku. Kemudian tacarot patong kira-kira jih peue na ikheun, hak ék Teungku. Nyoe na ipoh geutanyoe hak ék, dan kemudian jibi keumeunangan keu geutanyoe hak ék Teungku. Pakon? Karena dia itu adalah sama ngon geutanyoe Teungku. Meunyoe sama antara satu dengan dua, meunang han, talo pih han. Meunyoe ileumèe tinju draw ikheun Teungku, sadub teuga Teungku. Jadi meunyoe nan, meunyoe sadub teuga hana layak peugah keu mabud. Sedangkan Allah Taala itu nyang hana bak geutanyoe, artinya neubi mudarat lé Tuhan ateueh geutanyoe ék. Neujok manfaat lé Allah Taala ateueh geutanyoe pih ék. Ha, maka meunyoe meunan, meunyoe na kuasa nyang na bak barang nyang taseumah, lagée nyang ka na bak barang bak ureuëng seumah, lazima al wujada syai'un minal hawadis. Sapeue hana meuteumé. Hana alam, hana rezeki, hana ujeuen, hana sapeue, hana mudarat, hana manfaat. Tetapi taneuk peugah hana sapeue na, hana alam, hana mudarat, hana manfaat, nyan pakri, wa tali maklumul butlan bid darurah. Sedangkan taneuk peugah hana sapeue na, tali itulah mukaddam ngon tali Teungku. Meunyoe basa ureuëng beuet keu mubtada ngon khabar. Meunyoe Allah Taala kira-kira nyoe hana mungken na alam. Taneuk peugah hana alam, sulet. Biaya keu deuh. Taneuk peugah hana seunang bak ureuëng, sulet, that jai ureuëng kaya Teungku. Taneuk peugah hana susah bak ureuëng, sulet, that jai ureuëng kaya jeuet keu gasien Teungku. Meunyoe keunyataan nyoe ka hana, maka sama dengan gadôh teuk bak Allah Taala hanjeuet na nyang sama Teungku. Itulah, sama dengan meunyoe bak tali ka bateuk, kemudian kira-kira jih bak mukaddam harôh bateuk. Meunyoe bak khabar ka bateuk, bak mubtada harôh bateuk Teungku. Ha. Sedangkan wa tali itu adalah maklumul butlan. Makna tali pakri la yujada syai'un, taneuk peugah hana makhluk. Taneuk peugah hana makhluk nyan bateuk Teungku. Hai kiban bateuk Teungku. Hana alam hana, hana sapeue teuh. Diak na alam. Hana rayeuk ureuëng hana, hana sapeue teuh, keudéh ureuëng raya. Hana kaya ureuëng hana sapeue teuh, sajai ureuëng kaya. Hana gasien ureuëng hana sapeue teuh, that le ureuëng gasien. Meunyoe hana tapatéh, tanyoe hana alam, ban hana patéh hana, payah takui na. Ban ka payah takui na sama dengan payah takui teuh ahad bak Allah. Ha, maka ujong, ka takui na alam, takui na alam. Ahad Allah hana payah nyang lé, payah akui. Ka takui Allah Taala ék geubri mudarat keupada geutanyoe, takui sama dengan hana payah tanyong sidroe Tuhan. Meunyoe kon sidroe geuh, até geuneubri mudarat lé Teungku A, na Teungku B tukang jeuet keu peubelaan. Sirayeuk-rayeuk Teungku kalon buet nyang maksiet nyang jadah. Óh ka jatoh ureuëng nyoe nyang ka iprotes ubé raya duek, ka na ureuëng laén tukang peutheun. Nyan tanda ka sidroe Teungku. Teungku. Ha. Nyang teungoh teukalon Teungku. Ka na ureuëng peugah salah panji, ka na ureuëng laén peubeutôi. Nan patri. Ka na ureuëng nyoe peugah ka ceumeucue, ka na ureuëng laén pembela Teungku, kira-kira. Hana salah Teungku. Padahai jeulaih ceumeucue kiban jeuet keu pengacara bék salah Teungku, kiban bék salah Teungku. Tapi na sagai cara Teungku. Pakon? Karena ka sidroe. Jadi meunyoe Allah Taala deungon sendiri jih, ureuëng nyoe pakat peugah bak kaya, singoh di ureuëng laén bék peugah inan Teungku. Meusimbak udeb Teungku. Jadi berhubung karena nyan, Allah Taala deungon neukeureuja ma yasya menunjukkan dia esa. Kemudian tali, artinya kenyataan hana hawadis itu hana tapatéh deungon deuh takalon. Ka. Toh contoh neupeugah di cara susun, wa bayanu luzumi zalika annahu qad taqarrara. Wa bayanu, kemudian wa bayanu luzumi zalika annahu qad taqarrara. Sebagai bukti nyang bahwa Allah Taala itu harôh ahad, dan deungon karena takalon alam nyang ka nyata bak geutanyoe lagée nyang ka na alam, geupeugah teuk geuatô mukadimah dan geuatô cara seumeugah. Iban neukheun, annahu qad taqarrara bil burhanil qati' wujub umum qudratihi ta'ala. Sungguh memang jeuet keu atoran nyang ka baku, ka meuulang kali deungon tauji cuba, taulang kali ka takalon keunyataan, meurumpok ka berulang kali bil burhanil qati' nangko. Uroe nyoe tamat maméh sira, singoh maméh saka, singoh maméh. Ubena ka meuthon-thon kheun teuh maméh bak saka geucok. Nyoe sama dengan jih ka takarar burhan qati' nangko. Meunyoe na sidroe ureuëng peugah ngon saka masam, nyoe hai beuteh goe nangko. Maméh bak saka ka mukarar. Masam bak boh limeng ka mukarar. Demikian pula keueung bak capli ka mukarar. Na sidroe ureuëng peugah, nyoe capli nyoe maméh, hai beuteh. Untuk taneuk peugah nyang bahwa Allah Taala ék peugét alam, Allah Taala sidroe, sungguh berulang-ulang kali dengan keterangan nyang qati', artinya bukti yang memang leubeh kokoh, peue meuulang kali deuh taeu wujub umumi qudratihi wa iradatih. Wajéb leungkap kudrah Allah, wajéb leungkap iradah Allah li jami'il mumkinat. Ubena barang mungken hanjeuet mubé keuteut pih tiga Tuhan nyang na soe halang. Peue atra nyang neuprogram lé Tuhan meusidroe hanjeuet tukang halang. Meunyoe nan lé Allah Taala ka neuiradah meunoe akan teujadi, jineuk halang iradah Tuhan, han sanggob. Demikian pula Allah Taala neuneuk peugét atra nyoe, jipeulapée Tuhan bék sanggob, han sanggob. Untuk tabuktikan nyang bahwa peue atra nyang ka hana sanggob ék nyoe ngon kon, dalam peugah huköm nyoe meunan, dalam iéleumé geutanyoe iteumé. Lam iéleumé geutanyoe iteumé, lagée raya tapeutheun, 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 keuneuk peuék ateueh peulami linto barô bék jadeh meuninggai, ci theun bék leubeh. Tanda han ék nangko. Deungon lagée raya tatham bék ijak keunoe barang nyan habéh tutong rumoh pakri, teutap basa ijak nangko. Meunyoe meunan adalah atoran nyang ka neupeugét lé Allah Taala meusidroe han ék tukang halang, keumampuan nyang na bak Allah Taala meusidroe han ék tukang halang. Peue muphom teuma? Na sidroe keu nangko. Dak na sidroe teuk, ka na sidroe teuk tukang hai bék empat dong tukang theun nangko. Jadi dengan demikian menunjukkan yang bahwa Allah Taala itu juga ahad. Oh, taneuk peuet, toh dali Tuhan sidroe, hana ék soe theun buet Tuhan nangko. Toh dali Tuhan sidroe, hana ék peulapée peue atra nyang na bak Allah Taala nangko. Walaupun kira-kira jih tapeugét urai, peugét dali satu, dua, tiga peringkat. Ha, kemudian, falau kana samma maujudun lahu minal qudrati ala ijadi mumkinin, ala ijadi mumkinin ma, mislu ma li Maulana Jalla wa Azza, lazima inda ta'alluqi tainikal qudrataini bi ijadi dzalikal mumkin, alla yujada bihima ma'an listihalati asrin wahid baina mu'assiraini. Andai kata na maujudun lahu minal qudrati ala ijadi mumkinin ma mislan li Maulana Jalla wa Az. Andai kata na, peue atra nyang na, andai kata na beuginya Allah Taala daripada kudrah ateueh ijad mungkin, andai kata na beuginya sidroe ureuëng daripada kudrah ateueh jipeujeuet mungkin barang nyang ka lagée na bak Allah Taala. Allah Taala ék peugét alam, sangkira na sidroe teuk teunaga nyang ék peugét lagée nyang na bak Allah. Lagée ya tapi nangko. Meunyoe bak Allah Taala peue atra, bak Allah Taala na sifeuet ijad, peuna barang gohlom na. Bak Allah Taala i'dam, peuhana barang nyang ka na. Sangkira na sidroe teuk barang nyang gohlom na ék jipeuna, na sidroe teuk barang nyang ka hana ék, nyang ka na ék jipeuhana. Allah Taala neupeujeuet tutong. Pat neupeujeuet tutong lé Tuhan, hana seureupat nangko. Jeuet bak taéh, jeuet bak tapajoh bu, jeuet tateupéh bajée ngon tuboh, jeuet tateupéh ngon miet nangko. Teutapi lé Allah Taala neupeujeuet tutong até memang dibinéh ngon apui nangko. Até teupéh apui ngon beunda neupeujeuet tutong lé Allah Taala keu ngon apui, binéh apui nangko. Meunyoe meunan Allah Taala neupeujeuet tutong dibinéh apui keupeue? Adak bék neupeugét Allah Taala neupeujeuet tutong dibinéh apui neupeugah mantong na tutong nangko. Lôn peujeuet tutong keu droe keunoe sibagai hamba lôn. Bék neupeugah pat teuh jeuet nangko. Soe jeuet éh nangko? Cisin nangko lah, bari droe nyang na jeuet éh nangko. Taéh han tajeuet, tasôk bajée han tajeuet, sapat ngon aneuk miet han tajeuet. Tatakot jeuet tutong, tatamat aneuk teuh bum tutong, nyan pih han tajeuet mat nangko. Tatakot tasôk bajée ngon nyan jeuet tutong, nyan pih teusah teuh nangko. Jadi meunyoe nan Allah Taala lôn peujeuet tutong, tapi nyak bék teusah keuh ka jaga, bék toe-toe ngon apui nyan. Kon dalam artian meunyoe hana geupeugah apui hai tutong nangko. Neupeugét nyoe lé Allah Taala nyak na kira-kira tadeupat tanda lé geutanyoe nangko. Demikian pula neupeugét putôh nangko, demikian pula neupeugét, demikian pula neupeugét. Neupeugét droe lé Allah Taala teuteupéh makanan ngon pruet teuh. Sama dengan jih meunyoe kon ngon nyan neupeuteupeue ngon peue laén, antai deuk hana teuho jak nangko. Deuk beugadôh peue atra deuk beubèk na peue atra tapeugah ngon gadôh puléh. Hana teupeugah nangko. Tapi karena neupeugah meunyoe antai lapar, makanan mita. Antai grah, ie mita nangko. Meunyoe neupeugah mantong lam alat ngon peupuléh deuk na, peue atra bèk kadang nyang wadong jiak mita jôn. Ha, nyan han puléh-puléh deuk deungon nangko. Meunyoe meunan, deuh putôh bak sikin, deuh tutong bak apui, deuh angoh, deuh, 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 nyan kon jih tukang peujeuet, bak jih deuh, bak jih deuh, peue deuh, deuh peue atra neupeujeuet Tuhan. Meunyoe nan hana sama. Di Allah Taala peujeuet, bak jih teumpat jeuet. Allah Taala neupeuna bak jih deuh na. Berhubung karena deuh na bak ureuëng nyan, meunyoe takheun seucara syariat pakri. Seucara syariat jeuet takheun pakon na seucara akai. Seucara droe buet hana jeuet kheun. Pajet na péng uroe nyoe ka 200 ribèe droeneuh keu, geubi Tuhan keu. Nyoe hana jeuet takheun nangko. Hai patéh lakée. Sabab meurumpok ngon ureuëng laén jok seudeukah meunan nangko. Maka cit pajet na péng 200, meurumpok ngon beliau geujok péng keu lôn 200 nangko. Meunyoe takheun soe jok nyan Tuhan, nyoe hai patéh lakée nangko. Teutapi meunyoe dèh Allah Taala hana neuijad kajok péng nyan keu Teungku A nyan 200, pakon meucéh uroe nyan tajok, pakon meucéh dumnan tajok, pakon meucéh keu gobnyan tajok. Tentu adalah Allah menentukan, keunan kajok, én dinoe kajok, én ohai kajok. Berhubung karena deuh barang nyang neupeujeuet lé Allah Taala pat nyang ka neupeudeuh, maka seucara akai, pakon tutong keunong apui, pakon putôh keunong sikin, pakon bulut keunong ie, nyang droe buet soe peubulut? Allah Taala. Peue atra deuh bulut, wab keunong ie nangko. Nyan meunyoe lagèe nyoe beuntuk jih la misla. Na, na, tapi hana sama nangko. Hana sama. Meunyoe nan adalah deuh jeuet ngon peujeuet sunggoh beda. Apabila deuh jeuet ngon peujeuet sunggoh beda, huköm keunong kon bak peujeuet nangko. Ha. Huköm keunong bak deuh jeuet nangko. Ha, nyoe keu teungku-teungku nyang ka ék glah peuet glah limong watèe jeuet teungku peurati beugöt. Huköm kon keunong bak peujeuet, huköm keunong teupatôh deuh jeuet. Neupeujeuet lé Allah Taala putôh takue ureuëng ngon keunong sikin. Keumudian deuh jeuet putôh takue ureuëng ngon peue nangko. Putôh keudroe jih atawa na meudaleh ngon ureuëng laén koh nangko. Meunyoe meudaleh ngon ureuëng laén koh, nyang deuh putôh bak jaroe sapo, bak jaroe ureuëng, nyan payah geudrop lé polisi nangko. Hana jeuet drop Tuhan nangko. Bèk kheun teuk, ilôn teupeu tukang poh nyang peujeuet Allah Taala. Nyoe Allah Taala nyang peudeuh, nyang peujeuet buet, tapi deuh buet bak jaroe droe nangko. Nyoe geukheun adalah paham nyang geupahami lé ureuëng ahli sunnah. Maka geukheun teuk seucara akai, bila takheun jih peugöt sah, seucara huköm kon. Meunyoe nan, meunyoe seucara huköm kon, seucara akai sah, kon misla. Nyang ka jeuet neupeugah di sinoe, peue makna geupeugah, "Falau kana samma maujudun lahu minal qudrah ala ijadi mumkinin ma misla ma li maulana." Andai kata na, tapi hana. Lazima inda ta'alluqi taini kal qudrataini. Sunggoh meunyoe na sidroe teuk nyang saban lagèe boh Tuhan, sunggoh bak watèe meuikat kira-kira keujadian ateueh gata dua boh kudrah deungon ijad. Bandua tukang peujeuet, ureuëng tukang peujeuet, apui tukang peujeuet, Allah tukang peujeuet. Berarti sama-sama teuga bandua. Meunyoe sama-sama teuga bandua, dua boh kudrah. Meunyoe dua boh kudrah, sama dengan jih, peue faedah kudrah sidroe teuk nangko. Kudrah Teungku A sabé ibantu lé gob pih hasé. Kudrah Teungku B sabé ibantu lé gob hasé. Keumudian tem peusapat dua boh kudrah pih dunan hasé. Peue faedah atra geutanyoe nangko? Hana faedah atra geutanyoe nangko keudua nangko. Óh ban hana faedah kudrah geutanyoe nangko keudua, sia-sia. Oh, kon meunan ban dua boh kudrah nyan sama-sama jeuet ék peujeuet, keu ubé nan jeuet. Keu ubé nan jeuet, meunyoe tapeuduek barang siton dum nan cukôp péng, tapeuduek 2 ton brat lam cukôp nangko. Nyoe tapeuduek siton pih dum nan péng moto, 2 ton pih dum sot nangko, nyoe batéh lakée nangko. Ha, jadi meunyoe meunan, meunyoe di Allah Taala geupeugah geutanyoe deungon takluk kudrah iradah peugah dua aneuk mata, na sidroe teuk Tuhan peugah, hanjeuet dua aneuk nangko. Pakri cit ataupun dua aneuk, tapi laén-laén model nangko. Jadi dengan demikian, maka menunjukkan yang bahwa ada bak ureuëng laén nyang na lahé, kon tukang gobnyan tukang peujeuet, tetapi adalah bak gobnyan adalah deuh jeuet. Meunyoe memang hana mungkin akan terjadi sesuatu daripada nyan dengan bekas dua boh kudrah, yaitu dengan dituléh lé Teungku, yaitu dengan qudrataini biyadi dzalikal mumkin pu, alla yujada bihima ma'an. Ban dua sigoe hana mungken jeuet, karena jeuet sadub-sadub teuga sama dengan dijih hana mungken deungon Teungku A 50% hasé, karena Teungku A 100 ék, i Teungku B pih 100 ék. Meunyoe ka sigoe jak sama dengan teupatéh hidup teunaga Teungku A, teupatéh hidup teunaga Teungku B. Pakon keu nyan hana mungken bersatu? Liistihalati asri wahidin bainal mu'asiraini. Tidak mungkin akan terdapat bekas yang satu padahai ureuëng nyang mu'asir dua, Teungku. Dua boh ureuëng bri bekas, tapi bekas saboh, Teungku. Ureuëng jak dua droe, tapak saboh, Teungku. Hai tem, Teungku. Berhubung karena nyan, maka lazimlah Allah Taala itu yang melakukan pekerjaan dan bak ureuëng laén itu adalah deuh pekerjaan Allah. Pakon keu jeuet hai tem meusapat dua boh bekas, saboh bekas bak dua boh ureuëng bri bekas, lima yalzamu alaihi mirju'il asril wahid asraini. Karena akan ujungnya akan terjadi adalah bekas yang satu penyebab jih dua nyang meubri bekas. Wa dzalika la yuqal. Nyoe sagai hai patéh lakai. Meunyoe meunan fala budda min ajzi ahadil mu'assirin. Hanjahan musti sidroe leumoh. Meunyoe ka leumoh sidroe pakri, teuntée sidroe teuga. Meunyoe ka leumoh jeuet lé keu Tuhan ka. Pakri cit bék leumoh, ubé bék leumoh hana faedah. Meunyoe meunan hana mungken lé leumoh salah satu daripada keduanya itu, meunyoe sidroe ka leumoh, teuntée nyang laén pakri. Nyang sidroe teuk juga leumoh sidroe teuk. Pakon sidroe teuk musti leumoh? Disebabkan karena mumasil lahu fil qudrati alal ijad. Teunaga sadub, kaya sadub, carông sadub, Tuhan sadub. Meunyoe sidroe ka leumoh, sidroe teuk na payah nyang lé niko. Keureuja bandua hana karu, hana mungken, leumoh sidroe hana mungken niko. Berhubung karena alasan dan kali-kali di Teungku buka kitab bandua macam hana mungken, maka meuteumeulah kesimpulan Allah Taala itu adalah hana jeuet nyang memberi beukah lé nyang kon Allah. Oh demikian, maka tangieng lé geutanyoe tayakini keujadian jeuet barangkapeue mantong, teutapi itu adalah teumpat deuh buet Allah. Kon keujadian barangkapeue mantong, tapi Dia itu yang mengijad. Makna ijad, Dia nyang memberi taksir. Apabila leumoh sidroe ureuëng bak saboh barang, maka ujong, wa idza lazima ajzuhuma ma'an fi hadzal mumkin, meunyoe bandua geuh bak sigoe peugöt han ék, lazima ajzuhuma kadzalik fi sairil mumkin. Meunyoe bak saboh buet dua-dua geuh hana faedah, maka meunyoe nan bak bandum alam ban saboh dôn juga hana mungken cit. Pakon keu jeuet hana mungken meunyoe saboh hana jeuet ngui, nyang laén pasti hana jeuet ngui, li adamil farqi bainaha. Hana parak antara peugöt keumeun ngon peugöt gunong, Teungku. Pakon keu jeuet hana parak peugöt keumeun ngon peugöt gunong? Karena sama-sama payah peugöt, Teungku. Meunyoe keumeun han ék peugöt, gunong pasti han ék peugöt, Teungku. Pakon keu meunan? Karena nyoe mungken, jih juga gunong mungken. Meunyoe meunan, sidroe ék peugöt, sidroe teuk han ék, nyoe juga sulet. Bandua ék peugöt sigoe, hana dua boh beukas, sidroe tukang hasé, sidroe teuk pat neuduek teunaga gobnyan. Meunyoe lagée nyoe ujong, wa dzalika mustalzimun, maka demikian itu akan meuteumé ujong nyang hai tem glah. Pakon keu nyang meunan? Listihalati wujudil hawadisi, karena adalah mustahil meuteumé banda hawadis. Han meuteumé alam, han meuteumé rumpueun, han meuteumé naleueng, peue han meuteumé kulliha. Meunyoe bak saboh ka han ék, bak peue laén juga han ék. Meunan laén han ék peugöt dumpeue dan peugah, nyang peugöt saboh sagai, laén hana. Meunyoe dan peugah hana sapeue na peugah laén nyang peugöt saboh, wal musyahadatu taqtadi butlana dzalik, akan darurah. Sedangkan di mata manusia itu jikehendaki ia akan bateue, hana peugah laén bateue niko. Ada tangieng bak kayée, kayée na, tangieng bak naleueng, naleueng na, tangieng bak rambot, rambot na. Dan peugah hana ipeusulet lé mata niko. Meunyoe ka ipeusulet lé mata sama dengan hana peue laén, maka jiyakin lé tuboh bandum na udeb. Óh ban bandum na udeb, hanjeuet dua droe ureuëng peuudeb. Pakon keu jih hanjeuet dua droe ureuëng peuudeb? Karena dua droe ureuëng peuudeb bak saboh benda udeb hana mungken. Dua boh beukas. Nan saboh beukah dua droe ureuëng. Ka meunan meuikoi-ikoi geupeugöt, rugoe peugöt, lheueh geupeugöt Teungku phon ka rayeuk, geupeurayeuk sigoe teuk geusét basot. Nyoe juga sulet. Padit-padit macam na teukeudi lé Teungku surah keuhai teurimong lé akal, maka nyang teurimong lé akal mustilah Allah itu adalah Ahad. Dan Allah yang memberi beukah. Cuma nyang memberi taksir Ahad Allah, kemudian deuh barang nyang neubri beukah lé Tuhan. Nyan teugantung Teungku. 10 teuh tamat sidroe ureuëng tapoh maté Teungku. Nyan seucara lahé padit droe ipoh, 10 jih Teungku. Tapi 10 pat neupeudeuh taksir Allah Taala bak ureuëng nyan. Kheun teuk ban 10 awaknyan ureuëng tukang teumeupoh. Nyang peutaksir poh adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila lagée nyan 10 ureuëng teumeupoh nyang bri beukah Allah Taala, seudangkan bak awak nyoe deuh beukah, ban 10 geudrob Teungku. Wa idza istabana wujubu ajzihima ma'an ma'al ittifaq ala mumkin wahid, kana ma'al ikhtilaf fihi ala sabilil iltidadi aula. Wa idza istabana wujubu ajzihima ma'an ma'al ittifaqi ala mumkinin wahidin, kana ma'al ikhtilafi fihi ala sabilil iltidadi aula. Andai kata sudah jelas dan ka nyata, peue atra jeulaih dan nyata, wujubu ajzihima ma'an, musti han jiteurimong lé akai teuh wajéb leumoh bandua sigoe. Meunyoe bandua sigoe ka istilah meuteumé leumoh, makna leumoh, pat toh faedah ureuëng nyang keudua, padahai ureuëng phon ka ék peubuet? Teupat toh beukah dua droe ureuëng, padahai nyang deuh sidroe? Meunyoe meunan, meunyoe meusigoe bandua geuleumoh seureuta hana dawa geuh, bandua ako kareuna Tuhan hana paké. Meunyoe meunan, meunyoe seureuta bandua geuako ateueh geupeugét saboh mungken, kana ma'al ikhtilafi fih, meunyoe antée dawa, leubeh lom han mungken Teungku. Meuhana dawa bandua geuh hai patéh lé akai. Meunyoe hana dua, leubeh lom Teungku. Meunyoe meunan hai patéh lé akai hana alam, ipeusulet lé mata Teungku. Meunyoe meunan beda-beda geupeugah hana peulaén, ipeusulet lé mata. Antée neuulang-ulang di Teungku, meunyoe meunan bakri, fata'ayyana wujubu wahdaniyatihi Maulana Jalla wa A'az fi dzatihi wa fi sifatihi wa fi af'alihi. Maka mau tidak mau harus geutanyoe akui, peue-peue jalan nyang ka geudi-geudi bandum hana item teurimong, maka mustilah wajéb esanya Allah. Pat wajéb esa, baik pada zat hana susunan, baik pada sifat juga hana memang susunan, baik pada pekerjaan hana susunan. Artinya, Allah Taala peubuet sidroe, makna sidroe hana roh gob, makna gob adalah kon kira-kira satu. Itanyoe tapeubuet kon sidroe teuh Teungku. Pakon keu jih tanyoe tapeubuet kon sidroe teuh? Kareuna geutanyoe kon sidroe Teungku. Di Allah Taala neupeubuet sidroe neuh. Pakon sidroe Allah Taala peubuet? Kareuna Allah sidroe neuh Teungku. Nyoe sidroe, sidroe lagée bak uram Teungku. Makna sidroe hana ureuëng peujeuet dan hana daripada bahan peue jeuet. Itanyoe na ureuëng peujeuet dan na dari bahan peue jeuet Teungku. Geutanyoe neupeujeuet lé Allah Taala, neupeugét lé Allah Taala geutanyoe bahan jih bahan baku tanoh. Meunyoe nan bak geutanyoe kon sidroe teuh Allah tukang peujeuet. Geutanyoe kon sidroe teuh pakri na bahan peue atra neupeugét. Beurhubong bak jeuet geutanyoe kon sidroe teuh, antée tapeubuet walaupun sidroe teuh kon cit sidroe Teungku. Soe ngon neupeubuet sidroe lôn, sulet Teungku. Meunyoe ngon tauhid. Soe ngon neupeubuet ramé-ramé lôn. Nyan sulet cit meunyoe ngon fiqah Teungku. Geutanyoe sidroe tacok barang gob, soe ngon neucok barang lôn, ramé Teungku. Hai sidroe lagée sidroe, adak sidroe lôn pih ramé, nyan hai peudeh Teungku. Adapun teubalek, soe ngon neupeubuet sidroe lé lôn Teungku. Peujeuet meunan sidroe nyan, hana roh ureuëng laén, sulet cit. Terkecuali tapeunanggong, kheun sidroe adalah kiban makna, kheun ramé-ramé kiban makna. Meunyoe nan, itanyoe tapeubuet hana ahad. Di Allah Taala peubuet na ahad. Pakon keu jih hana ahad geutanyoe peubuet? Kareuna bak geutanyoe hana ahad. Pakon Allah Taala sidroe neupeubuet? Kareuna Allah Taala itu ahad. Ahad fi dzat, hana mungken jeuet kira-kira jih ta'addud fi sifat. Zat Allah ahad, tapi kat deungon sifat nyang ta'addud, han jeuet Teungku. Zat Allah ahad, tapi kat deungon buet ta'addud, han jeuet Teungku. Mau tidak mau. Meunyoe sidroe ureuëng peugét sama dengan sidroe geuseumeugét. Meunyoe sidroe ureuëng peugét sama dengan saboh sifeuet bak ureuëng seumeugét. Itanyoe tapeugét kon sidroe, maka sama dengan sifeuet geutanyoe kon saboh. Itanyoe kon sidroe bak na geutanyoe taseumeugét kon sidroe Teungku. Ateueh tabeuet barang, wab kong urat, wab bék na, bék na lumpuh, bék na asam urat, bék na, bék na. Le that peue dukong lé asoe, lé tuleueng, lé urat, lé darah, ék beuet ramé-ramé Teungku. Di Allah Taala hana tanyoe mandum. Maka geukheun teuk ahad fi dzat, ahad fi sifat, dan ahad fi af'al. Wa bihadza tu'rafu alla asra liqadrin. Wa bihadza tu'rafu alla asra liqadrin, liqudratina fi syai'in min af'alina al-ikhtiyariyah, ka harakatina, wa sakanatina, wa qiyamana, wa qu'udana, wa masyina, wa nahwaha, bal jami'u dzalika makhluqun. Wa bihadza tu'rafu alla asra liqudratina fi syai'in min af'alina al-ikhtiyariyah. Dengan penjelasan dan uraian nyang ka lheueh na di likot dari pertama, yaitu wajéb wahdaniyah Allah bak af'al, wajéb wahdaniyah Allah bak sifat, wajéb Allah Taala wahdaniyah pada zat. Dengan penjelasan-penjelasan nyang ka na di likot, dapat geutanyoe cok kesimpulan, menjadi jeuet keu iéleumé teuh, peue jeuet keu iéleumé, la asra liqudratina. Hana nyang ék bri beukah bagi kudrah geutanyoe fi syai'in min af'alina. Ubena buet nyang bansa ikhtiari hana taksir bak geutanyoe. Nyang geupeukait Teungku, buet ikhtiari Teungku. Buet ikhtiari tacok parang sengaja takoh. Nyan geukheun buet ikhtiari, nyoe geutanyoe tukang peuputôh kon. Tacok apui sengaja tatot, nyoe geutanyoe tukang peututong kon. Meubak sengaja geutanyoe hana beukas, meunyoe hana sengaja leubeh lom hana beukas Teungku. Buet manusia dua, teutapi meunyoe bak buet ikhtiari sah geukheun buet geutanyoe. Meunyoe bak buet idtirari hana sah kheun buet geutanyoe Teungku. Dah buet ikhtiari, meusaja tacok barang gob, nyan geukheun sawa cue Teungku, ureuëng. Teutapi meutuka silop, tacok bak ramé-ramé roh silop, nyan sawa cue, hana kheun sawa cue Teungku. Pakon nyan idtirari Teungku. Hana sengaja Teungku. Apa lom Teungku? Barang gob ka lheueh atô, tajak geutanyoe sengaja taba plueng moto lam kawan barang nyoe, peucah mandum. Keumudian reubah moto meugulé keunan taplueng bak jalan putôh sitiô diplueng keunan Teungku. Nyoe idtirari Teungku. Meunyoe idtirari pakri, bayeue payah desya hana Teungku. Meunyoe ikhtiari, bayeue payah desya pih na Teungku. Kiban desya ikhtiari, sah takheun buet jih, walaupun kon Teungku. Pakon sah takheun buet jih? Karena bak jih na unsur kesengajaan mantong. Pakon hanjeuet takheun buet jih? Karena dia itu adalah bit darurah, hana geuthée ka rhot lam parék Teungku. Meunyoe meunan neupeugét, hana beukah bagi segala buet geutanyoe pada syai'un min af'alina, tapi nyang bansa ikhtiariah. Toh contoh, harakatina, sengaja gerak. Nyan sengaja gerak hana memang beukah bak geutanyoe Teungku. Hana ék beukah, sengaja gerak bak geutanyoe. Meunyoe Allah hana neubi gerak, jadeh ék. Ék teumé Teungku, lam lumpoe teumé leungkah na sang-sang meugerak han Teungku. Até ilhab sakét Teungku, até ilhab lumpuh Teungku. Beu jaroe na tapi payah bantu hai tem Teungku. Nyan keuneuk beuet na, até geujok barang lé ureuëng dan neucok na, troh han Teungku. Nyan tanda nyang bahwa hana taksir bak geutanyoe Teungku. Man pakon keu jeuet taneuk beuet han beuet lé, hana neugerak lé lé Tuhan Teungku. Man pakon hana neugerak lé Teungku. Ha, nyan bék tatanyong lé pakon hana neugerak, ka tatanyong keupeue neupeubuet buet Tuhan Teungku. Meunyoe ka tatanyong keupeue neupeubuet buet Tuhan nyoe ka panyang that urusan Teungku. Ha. Nyoe nan bansa ikhtiari toh meucu meugerak geutanyoe, meuiem geutanyoe. Meunyoe nan meugerak, meuiem sama dengan Allah nyang tukang gerak, deuh gerak bak ureuëng. Allah tukang peuiem, deuh seungab bak geutanyoe. Wa qiyamana, Allah tukang peubeudôh, deuh dong bak geutanyoe. Wa qu'udana, duek, Allah tukang peuduek, deuh duek bak geutanyoe. Wa masyina, jak geutanyoe, Allah tukang peujak, deuh jak geutanyoe. Wa nahwiha. Jak, duek, plueng, éh, ceumarot, bandum deuh bak geutanyoe Teungku. Tapi nyang bansa ikhtiari. Apabila nyang bansa nyan bansa ikhtiari, maka sama dengan di geutanyoe la taksir li qudratina fi syai'in min af'alinal ikhtiari. Meunyoe hana beukah pakri, ka keukareuna hana huköm. Hana beukah bak geutanyoe, tatak gob, kon geutanyoe tukang peuputôh takue gob. Hana huköm inan pre Teungku. Nyoe ka payah neubayeue takue kaméng dong Teungku. Hana sapeue kon buet lôn buet Tuhan, nyoe lakée bayeue keudeh bak Tuhan jak Teungku. Ya. Ha, nyoe meunyoe meunoe, kon nyan makna jih Teungku. Seucara akai. Huköm, ya, Teungku kalon. Seucara akai, huköm keunong kon ateueh peujeuet. Teutapi huköm geukeunong bak toh jeuet. Pakon jeuet putôh keunong sicén geutanyoe, ka sengaja peureubah keu ateueh, sengaja, theun takue balek. Pakon gadôh péng gob, sengaja meujak reupah luncue, sama dengan koh jaroe balek nangko. Teutapi kon meunan beukiré-kiré, bak mamat beudé bak wot tueng beureutoh, nyan sama dengan kon sengaja nangko. Bak kon sengaja, hana dosa, teutapi huköm laén na keunong nangko. Inilah yang dinyatakan yang bahwa seluruh pekerjaan itu semuanya taksir yang berikan Allah Taala, tetapi apabila Allah nyang beri taksir, deuh beukas bak geutanyoe. Apabila beukas nyang deuh bak geutanyoe, huköm keunong di ateueh deuh beukai, seucara akai jeuet takheun buet nyan. Peue cit, bal jami'u dzalika makhluqun. Tetapi semua barang yang terjadi itu kon buet geutanyoe, makhluqun, itu semuanya adalah merupakan makhluk. Kemudian bandum-bandum nyan itu makhluqun li Maulana Jalla wa Azza bila wasitah. Neupeujeuet lé Allah Taala hana perantara. Artinya Allah langsung peujeuet. Meudaleh neupeujeuet karena meuikat ngon sicén kon. Pakon neupeujeuet tutong karena meuikat ngon apui. Pakon neupeujeuet putôh karena meuikat ngon sicén, hana nangko. Pakon neupeujeuet tutong, peujeuet nyoe. Pakon neupeujeuet sicén, neupeujeuet lé nyoe nangko. Meunyoe meunan, Allah peujeuet apui, Allah peujeuet tutong, Allah peuteupeh apui ngon barang, Allah peujeuet tutong di depan. Ha, peujeuet apui Allah. Peujeuet tutong lam apui Allah. Peuteupeh apui ngon barang Allah. Peututong teuteupeh juga Allah. Habéh urusan nyoe. Man meunyoe neumeurumpok Allah Taala pakon kira-kira jih geutanyoe nyang teuk rumoh gob idrop teuh nangko. Jidrop teuk rumoh gob dikarenakan karena nyang deuh tutong geutanyoe mé tuha nangko. Nyang deuh tutong geutanyoe siram minyeuk nyan, karena idrop nangko. Kon karena kira-kira huköm bak jeuet, huköm kira-kira pat toh dan pakon jeuet nangko. Sedangkan kudrah geutanyoe bakri, wa qudratuna aidan mislu dzalika ardun makhluqun li Maulana Jalla wa Az. Wa qudratuna, kudrah geutanyoe pih nyang na bak manusia itu mislu dzalika cit. Peue makna kudrah geutanyoe mislu dzalika? Ai artinya sifeut jih wujudi na kudrah. Na dumpeue. Teutapi dia ardun makhluqun nangko. Makhluqun li Maulana Jalla wa Azza. Nyan kudrah geutanyoe tapi makhluk bagi Allah Taala, kon geutanyoe tukang peujeuet. Oleh karena nyan, tuqarinu tilkal af'al al-ikhtiyariyah. Di jih kudrah geutanyoe itu Allah Taala nyang neupeujeuet bak geutanyoe, jimuqaranah, jimeusigoe, na unsur neukeubah keusengajaan bak geutanyoe, lé buet nyan karena na bansa ikhtiyari. Berhubung karena na bansa ikhtiyari, wa tata'allaqu biha min ghairi ta'sirin laha fi syai'in min dzalika asla. Wa tata'allaqu biha min ghairi ta'sirin, dan takluk ia af'al nyang bansa manusia nyang ikhtiyariyah dengan dia segala barang nyang ka neupeugah bunoe, na meuikat ngon geutanyoe bacut. Karena geutanyoe mat sicén geutanyoe koh, na meuikat ngon geutanyoe bacut, karena geutanyoe mat apui bak tanyoe tutong, teutapi min ghairi ta'sirin laha fi syai'in min dzalika aslan. Meubacut hana beukas, tapi adalah deuh buet nyoe bak geutanyoe. Berhubung deuh buet bak geutanyoe, maka seucara akal geubi huköm ateueh pat toh deuh buet, kon geubi huköm pajan jeuet buet. Wa innama ajarallahu ta'ala al-'adata ay yakhluqa inda tilkal qudrati la biha. Ya. Wa innama ajarallahu ta'ala al-'adata ay yakhluqa inda tilkal qudrati la biha ma sya'a minal af'ali. Hanya saja Allah memperjalankan dan memperlakukan lé Allah Taala akan adat. Cuma Allah nyang ka neupeugét. Tutong neupeugét, putôh neupeugét, tarék pruet, teutapi neupeugét lé Allah Taala neupeuleumah meulalui saboh huköm adat. Kiban neupeurlakukan lé Allah Taala jeuet keu adat beulaka, nyak tateupat tanda ay yakhluqa inda tilkal qudrah. Lé Allah Taala neupeuleumah adat, neupeujeuet bak watée meusapat demikian kudrah, kan deungon kudrah nyan. Oh ka meusapat kudrah, antée meusapat apui ngon kayée tho, sama dengan neupeututong lé Tuhan. Kon nyang peututong apui. Antée meurumpok sicén ngon beunda neupeuputôh lé Tuhan. Kon nyang peuputôh sicén. Meunyoe meunan kon biha, peue atra nyang neupeututong, peue atra nyang neupeurlakukan lé Tuhan. Ma syaa minal af'ali, nyan peue nyang galak na. Kiban nyang galak, neupeututong sikhan, sikhan teuk neupeuseulamat. Neupeututong mandum, hana tinggai meusineuk, itu ma syaa. Adalah nyan bakri, wa ja'alallahu subhanahu wa ta'ala wujuda tilkal qudrati muqaranah lil fi'li syartan fi wujubi taklif. Ha, anu kan? Ha, nyang ka meunoe. Wa ja'alallahu subhanahu wa ta'ala wujuda tilkal qudrah muqaranah lil fi'li syartan fi wujubil taklifi. Dan neupeujeuet lé Allah Taala akan kudrah hadisah nyang na bak ureuëng. Nyang kudrah nyan ka muqaranah, ka meusapat, ka meusigoe, ka memang ka meuikat bagi buet, neupeugét teuk kareuna kudrah hadisah nyan ka meuikat ngon buet deungon sengaja, pun neupeugét syartan, maka meurupakan syarat bagi wajéb taklif. Meunyoe nan, droe kheueh bék katot rumoh gob. Droe kheueh bék kakoh barang gob. Droe kheueh bék kacok barang gob, Teungku. Meunyoe kapoh kacok, ha, risiko teuh droe kheueh. Merupakan dipeugah Allah Taala syarat bak wajéb taklif. Sangkira memang atra nyoe hana lé pakri, Teungku. Ka pungo, hana lé keunong, Teungku. Hana lé ikhtiar, ka teungeut, hana lé huköm, Teungku. Kemudian, wa hadzal iqtiranu wa ta'alluqu li hadzihil qudrah al hadisah bitilkal af'al min ghairi ta'sirin laha aslan huwal musamma fil istilah wa fi syar'i bil kasbi wal iktisabi. Ya. Kemudian, wa hadzal iqtiranu, ini iqtiran. Iqtiran nyoe meusapat apui ngon benda geutanyoe tukang teut. Menyatu sikin ngon takue kaméng geutanyoe tukang koh. Nyan kheun iqtiran ko. Wa hadzal iqtiranu, ini menyatu antara benda dengan sesuatu, dan ta'alluq li hadzal qudrati, kudrah nyan neupeujeuet lé Allah Taala bak geutanyoe, dan ta'alluq bagi ini kudrah hadisah nyang na buet ureuëng, ureuëng nyan geumat sikin, sikin nyan keunong bak takue kaméng, deungon peue geupeuikat bitilkal af'ali, deungon demikian buet, até keunong sikin, até keunong apui, até keunong paré, min ghairi ta'sirin laha aslan, meubacut hana bri beukas. Keunong sikin putôh, jih tukang taksir kon. Keunong apui tutong, jih tukang bi taksir kon. Keunong ié bulut, jih tukang bi taksir kon. Teutapi kareuna meusigoe hana tukang bi taksir bak jih, meubacut pih, nyoe kheueh nyang geuboh nan dalam istilah tauhid, baik dalam istilah syarak bil kasbi wal iktisabi. Tanyoe kheun useuha, nyan kheueh Teungku. Nyang geukheun useuha, teupeh kudrah hadisah nyang neupeujeuet lé Allah Taala bak geutanyoe deungon benda laén geukheun kasbu Teungku. Ha, padahai nyang peuteupeh pih Allah Taala Teungku. Bék na teugambar kasbu na unsur sengaja, nyoe bah lôn ci sengaja keudroe na roh tuan. Hanjeuet Teungku. Jadi makna sengaja adalah neupeujeuet lé Allah Taala bak sidroe hamba kudrah hadisah, kemudian neupeuteupeh lé Allah Taala kudrah hadisah nyan deungon benda, lheueh nyan peue atra nyang neupeujeuet lé Allah Taala nyoe geukheun kasbi dan iktisab. Meunyoe kasbi dan iktisabi sama dengan jih ka jeuet keu huköm Teungku. Pakon jeuet keu huköm, deuh taeu soe cok, deuh taeu takheun soe peugét, deuh taeu soe koh Teungku. Sengaja ikoh, jiduek bak ikhtiari kon bak daruri. Jiduek bak sengaja, kon jiduek bak kira-kira barang tuwoe Teungku. Kemudian, wa bihasabihi tudaful af'alu ilal ibad. Wa bihasabihi, meungingat nyan kheueh. Meungingat buet nyan ka geupeugét iktisab dan kasbi geukheun bak jih, tapi nyang ujong bunoe yaitu neupeugét lé Allah Taala atra nyan bak tuboh ureuëng, neubi lé Allah Taala bak ureuëng nyan meuikat ngon benda nyan, nyang geuboh nan iktisab dan kasbi, seukira-kira ka geupeugét kalimat bikasbihi deungon sengaja, tudaful af'alu, geupeuikat teuk buet nyan keupada ibad, geukheun teuk buet jih. Pakon geukheun buet ureuëng? Kareuna bak jih na kasbi. Pakon keu jeuet na kasbi? Kon icok nyang leulah phon kon. Pakri cit deungon kareuna bak jih neupeujeuet puléh-puléh di Tuhan. Nyoe nan geukheun teuk nyan useuha. Meunyoe nan bék tapeugah Allah peujeuet buet, geutanyoe peujeuet useuha. Kon Teungku, Allah peujeuet buet bak geutanyoe deuh useuha Teungku. Nyan nyang beutôi Teungku. Kareuna useuha nyan tukang peujeuet cit, Allah Taala peujeuet Teungku. Meunyoe tapeugah toh Ahlussunnah, Allah peujeuet buet, manusia peugah useuha, gohlom Ahlussunnah Teungku. Mantong luwa cit. Nyang droe pakri, Allah peujeuet buet bak geutanyoe kira-kira jih deuh kira-kira jih useuha. Pakon bak geutanyoe geukheun na useuha, kon peujeuet useuha, dikarenakan kareuna lagée penjelasan nyang ka neupeugah di Teungku singoh. Toh cuntoh atra nyan neukheun lé Allah Taala, "Ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Kaqaulihi ta'ala, "Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat," Teungku. Keu sifeuet manusia nyan, keu nafsu jih, keu jra jih, keu jiwa manusia nyan geujok ma kasabat, dan keupada jiwa nyan juga, keu nafsu nyan geujok juga ma 'alaiha maktasabat. Artinya, bak buet gét ma kasabat dan di ateueh nafsu nyan jra maktasabat, Teungku. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Sengaja kira-kira buet nyan ngon tuwoe itu laha ma kasabat, tapi meunyoe kira-kira 'alaiha maktasabat, Teungku. Maktasabat, iktasaba, kon kasaba, Teungku. Meunyoe kasbun laén, iktisab laén, sengaja ngon jadi, Teungku. Sengaja ngon jadi, Teungku. Tasipak batée, ngon meusipak batée, Teungku. Nyan meusipak batée geukheun sabab. Meusipak batée sabab, tasipak batée kira-kira jih kon sabab, iktisab, Teungku. Pakon lôn aki meusipak batée, Teungku? Pakon lôn aki lôn sipak batée, Teungku? Ha, nyan bak huköm, Teungku. Pakon picah pingan gob reubah lôn? Pakon picah pingan gob lôn grob lôn, Teungku? Tapi meunyoe lôn grob lôn, 'alaiha, Teungku. Meunyoe meugrob, makasabat, Teungku. Wa ammal ikhtira'u wal ijadu fahuwa min khawasihi. Wa ammal ikhtira'u wal ijad fahuwa min khawasi Maulana Jalla wa Azz, la yusyarikuhu fihi syai'un siwah. Adapun ikhtira' dan ijad, peujeuet buet, peujadi buet, peuna buet, sawa teuma. Nyan meunyoe bak peuna buet, artinya meunyoe bak peuna buet, bak keunong apui peujeuet tutong, bak keunong sikin peujeuet putôh, bak gadôh barang gob peujeuet gadôh barang bak keudè gob, nyan khusus min khawasi Maulana. Nyan hana jampu ngon ureuëng, tapi nyan pulang mandum-mandum buet Allah Subhanahu wa Taala, Jalla wa Azza, la yusyarikuhu fihi syai'un siwah. Mubeuôk hana tukang jampu ureuëng laén. Watée mubeuôk hana jampu tukang ureuëng laén, pakon jeuet keunong? Ha, itulah huköm bunoe kana bak jih, na neupeugah di Tuhan, ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kemudian, wa yusammal abdu 'inda khalqillahi ta'ala fihi hadzal qudrah al-muqaranah lil fi'li, wa yusammal abdu 'inda khalqillahi ta'ala fihi hadzihil qudrah al-muqaranah lil fi'li, peue geuboh nan mukhtaran. Meunyoe nan manusia nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, watée neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala, bak watée ka neupeujeuet lé Tuhan bak jih akan kudrah nyang muqaranah bagi buet, bak watée ka sengaja jicok barang gob, bak watée ka sengaja jitot rumoh gob, bak watée ka sengaja jikoh takue gob, nyan bak watée ka na unsur sengaja bak jih lé Allah Taala tukang peujeuet, bak watée ka deuh na unsur sengaja bak ureuëng nyan, maka ureuëng nyan geuboh nan bak teumpat nyang ka neupeudeuh lé Tuhan, peue neuboh nan, maka geuboh nan jih mukhtaran, sengaja. Ikhtiar. Óh ban ka geuboh nan jih sibagai mukhtaran, pakon? Karena wujud buet muqaranah bagi kudrah nyang jitunyok ateueh na buet teuntang hi bak jih. Karena deuh buet bak jih, maka geukheun teuk jih adalah mukhtaran. Wa indama yakhluqu ta'ala fihil fi'lu mujarradan an muqaranati tilkal qudrah al-muhadasah majburan wa mudtarran. Óh bak watée kira-kira hana, Teungku. Bunoe geuboh nan jih mukhtaran. Keumudian bak watée hana neupeujeuet, watée hana neupeujeuet lé Allah Taala pada buet, pada jih buet nyan nyang kira-kira glah daripada muqaranah demikian kudrah. Nyan geuboh nan jih majburan, Teungku. Bak teungeut, lam teungeut musoh gob, Teungku. Bak tajak reubah teuh gob, Teungku. Nyan geuboh nan jih majburan wa mudtarran. Idéh geuboh nan mukhtaran, Teungku. Meunyoe mukhtaran kana ikhtiar, kana huköm, meunyoe majburan hana huköm sapeue. Toh huköm meunyoe majburan? Kal murta'is, Teungku. Murta'is ureuëng teukeujot, Teungku. Ureuëng latah, ijak icok bak keuieng. Gobnyan pih teungoh geukoh ukée droe geumeubluk geutap ureuëng bakri. Nyan murta'is, pré, Teungku. Peue pré? Hana desya, Teungku. Tapi ban meudiyeueng ureuëng keunoe sengaja tasok sikin, nyan geukheun mukhtaran, Teungku. Meunyoe meunan, wa alamatu muqaranatil qudratil hadisah lima yujadu, Teungku. Pat tateupeue tanda nyang bahwa atra nyan muqaranah kudrah hadisah deungon barang peujeuet, kemudian taisuruhu bihasabil adati fi'lan aw tarkan. Mudah tanda nyang bahwa barang tersebut itu adalah muqaranah kudrah hadisah lima yujadu. Meunyoe buet nyan kira-kira jih ka neupeugét lé Allah Taala bak geutanyoe kudrah hadisah meuikat ngon buet, yaitu tayassuruhu bihasabil adati. Mudah. Jak mangat, duek mangat, beudôh mangat. Watée taneuk beudôh pakri, Teungku, mangat beudôh ju. Nyan Tuhan peubeudôh, Teungku. Watée taneuk duek, mangat duek Teungku, nyan Tuhan peuduek anu. Kemudian wa alamatul jabri, toh tanda teuma kira-kira jih kon sengaja, adam tilkal qudrah, adam tayassur. Hana mudah nyoe, hana tathèe kira-kira buet ka rhot Teungku. Maka meunyoe nan, meunyoe na unsur kesengajaan taturi, meunyoe kon unsur kesengajaan juga taturi Teungku. Pat tateumé parak, wa idrakul farqi baina hatainil halataini daruriyun likulli aqilin kama anna syara' jaa isbatul halataini. Kemudian, untuk dapat tamaklumi nyang bahwa perbedaan toh sengaja dan kon sengaja, toh geukheun idraki, toh geukheun mukhtari, toh nyang geukheun nyang keudua adalah majburi, untuk taturi nyang toh mukhtarun dan toh nyang toh majburun, maka untuk dapat memaklumi barang tersebut, itu adalah daruriyun likulli aqilin. Deuh mangat asai tapeugét akai peutungan na. Ék taturi sengaja atawa kon Teungku. Meunyoe ureuëng nyang peugét analisa bacut, deuh taeu Teungku. Meuri hana geusaja Teungku. Meuri muphom na meuri Teungku. Reubah ureuëng bak ipoh lé ureuëng sakét Teungku. Reubah ureuëng bak awak meu'en piasan Teungku ya. Meu'en sandiwara kan anté isoh reubah Teungku. Nyan reubah nyan meuri Teungku, meupeutheun bacut bék patah aki Teungku. Isoh nyan meuri, anté toe bon soh ngon mieng jih ipeulintong bacut. Nyan tanda jih nyang bahwa nyan ikhtiari Teungku. Tapi meunyoe kon ikhtiari, kon mukhtari, kira-kira ci murtaih bunoe, pakri huköm jih kon meunan Teungku. Meupéh. Meupot. Ha, jadi keusimpulan jih, meunyoe tapeurati ateueh geurak manusia, tateumeulah nyang toh jih mukhtaran dan tatoh tateumeu pula jih nyang kheun majburan. Ban dua-dua nyan adalah teutap lagée nyan. Kama anna syara' jaa bi isbatil halaini. Agama ban dua macam na. Na huköm indal mukhtari, na huköm nyang menyangkut dengan majburi. Bak mukhtarun huköm brat, bak majburun huköm ringan. Bak mukhtarun huköm desya, bak huköm majburun huköm hana desya Teungku. Kajian nan Teungku.